pagabigat ng aming nagsag, na Domingo, isunimentasan ang puno, kag pito a Domingo, di kagawian siya. Dahil din na santo ng isa, may managayan, panagyaman, na Eddie, Marlene, Arvin Rivera, Gregory Espiritu, special intention ni J. Ganasias, prayer for Miguel Umaweng and all the dead family and relatives, petition mass ni Amparo Umaweng and the Pamilyana, may kastamat kay Raman kay Karkararagan, ni Kararwa na Pedro, ni Moncha, Marcelo, Bernarda, Teresita, Quintina, Gloria, Rodolfo, Constancia, Imelda, Leticia, Raymond, Angelito, Angelita, Anton, Simon, Felix, Nina, Jocelyn, Catherine, Junjun, Lourdes, Gloria, Anselmo, Milagros, Timo, Isang, Brillante, Asyo, Angelito, Angelita, Amante, Ipikararwa ni Mark Angel. Umakler. Inte amin sa batin ti Apo. Beninte amin sa rabuen ti Apo. Beninte amin dayawen ti Apo tayo. Taisod salakan tayo. Opo bingken na taengan, nintay nga di kanta, panang sarabuken Jesus, nga ari di kapya. Ider itay nga ti kanta, ti kinhatanok na. Hosana, Hosana. Opo bingken na taengan, nintay nga di kanta, panang sarabuken Jesus, nga ari ti kapya. Ider itay nga ti kanta, ti kinatanok na. Hosana, Hosana. Hintay amin sa batin ti Apo. Benintay amin sa rabuen ti Apo. Benintay amin dayawen ti Apo tayo. Taisod salakan tayo. Opo bingken na taengan, nintay nga di kanta, panang sarabuken Jesus, nga ari ti kapya. Ider itay nga ti kanta, ti kinatanok na. Hosana, Hosana. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kakabsat iti dito Domingo maawagan ti Filipino Mission Sunday. Dawaten tayo iti Diyos. Ta bendisyonan na dagiti amin na misyonero. Dagiti nangitad ti biagda para iti panakaiwaragawag ti Ebanghelyo. Iti unag ti pagtaengan, iti unag ti gimong tayo, may sa tayo mat na misyonero, nga mangiwaragawag ti Ebanghelyo na.
Dawaten tayo, tamaaddan tayo kumatipuso, ngagtarigagay, nga mangiwaragawag kin Kristo. Pagbabawian tayo nga dagiti basbasol tayo, tapno dapan nakaikari tayo, ang makiranod, kadagiti nasantuan a misteryo. Iti napakumbabaan nakem kuna tayo, agkonpesarak, iti Diyos aman nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasolak, iti panunot sao aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Iso ngagpakpakaasiak ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasidak kuma iti apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kuma ti man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Apo mga sika, Apo mga sika, Apo mga sika, mga sika. Kristo mga asika, Kristo mga asika, Kristo mga asika, mga asika. Apo mga asika, Apo mga asika, Apo mga asika, mga asika. When na po mga asika, Gloria iti Diyos, iti kangatuan, ket dito'y daga kapyan, kadagiti tatawan na imbag, ti panagnaknakemda, ibunan nagdaka, itanok daka, pagrukma bandaka daydaya, wenda ka, agyaman kam ken kagapu iti, naindaklan nadayan mo. Gloria iti Diyos, iti kangatuan, Apo Diyos, sa ilangitan ngari, Diyos Ama, aman nakabali namin, ket sika napumia Jesu Kristo, bugbugtong nga anak ti Diyos nga Apo, Kordero ti Diyos, ken anak ti Ama. Gloria iti Diyos, iti kangatuan,
sika amangit ka, kadagiti basbasul ti lubong, kasiyan na kami, sika amangit ka, kadagiti basbasul ti lubong, awatem kadaytoy arararami, sika situtugaw, iti makannawan ti Ama, kasiyan na kami. Gloria iti Diyos, iti kangatuan, yantangay siksika o Apo Jesu Kristo tinasantuan, siksika ti Apo, siksika iti kangatuan, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iti gloria ti Dios Ama. Amen. Kumararag tayo. Apo, salsalak nibam dagiti agtalikken ka, no awan ka awan ti anyaman anaimbag wenno na santuan. Degdegam kad ti panangaasim kada kami, tapno babaen ti panangiturong mo, umiso ti panangaramat mi kadagiti aglaba sa pagimbagan ditoy daga, ket masalimet mitan milatta dagiti gameng anailangitan. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios ngagnanayon nga awan ti inggana. Di may basa na adaw na at parang di Apo Kristo na po, may sa at pagpalit, yan sa kanya kaya't po kita po, sibukat Apo at Diyos, sahat na maaari makasukat ni Ama, uray nubinang katawan pa'y ang may papan. At daan sitong ng tao, at ulang unay ket sa anda amang kanak aron isini makasapulang tapno nagtitek panagturay ko panagtitek tao ket awan kanubinak kita kasagpulo kabala magturay na nagtinakan at tao nay ayon ti ako pagaytoy tinawat ket tinuranan at sipot na tinasiri ang magturay ket tinawat at saan ket ni at itlog na managyan wenno kinabang na wenno bigyan ket kinapuso ket ko tinawat para murang ka pinasiri ket panakaaw awayan pinasirsiri ken sipa ket awan tumeten tumago na isang yan ang panagayan ko ang kalaeng mo amo masapon ikarig at upalen na itilinte dapat patek kanyang nagitilinte yan ti amin na tinabak na Yuliwanak ka di tiyag balbali ngayat kasi dinggarim kanyak ang adipen kasyang nakadi tap nagbiagak gapu tagilikan mo ipagragsaka
ayatek dagiti bilibili. Pangpangrunak ngem ti puro abalito. Iti kasta sursuruteg dagiti panursuro. Nagurak dagiti amin nga aramid a daul. Nakaskasdaaw dagiti panursuro. Narut tungpaleg ida ti amin na puso. Ti panakailawlawag dagiti panursuro. Pangted iti lawag. Ket pasiriben na ti awan adal na. So ito'y may basa na adaw ti surat ni San Pablo kadagiti taga Roma. Tinudingan na tayo ti Diyos nga agbalin akas ti anak na. Ammo tayo akadagiti amin a banag makipagtrabaho ti Diyos iti pagimbagan dagiti agayat ken kuana. Kadagiti nayaban na kas mayanurot ti panggep na. Dagiti pinili idin ti Diyos, tinudingan na met ita nga agbalin akas iti anak na, tapno agbalin ti anak na inauna kadagiti adu a kakabsat. Iti kasta, iniyaban ti Diyos dagiti pinili na, saan nalaing nga nayaban ida, tudiket pinagbalin na pay ida analinteg. Saan nala pinagbalin ida analinteg, tudiket ibigay na pay ida iti gloryana. Isa o ti Apo. Agsao ka, O Apo, dumdumngeg tuyadipen mo, at daken ka, dagiti sao amaka, itetiag nanayon na biyak. Alleluia, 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 alleluia. At daken ka, dagiti sao amaka, itetiag nanayon na biyak. Ti Apo at ako kada kayo. Sa kumamit. Ipan na kay waragawag tinasantuan na ebanghelyo kasin surat ni San Mateo. Gloria ti may paiken ka, O Apo. Kinuna ni Jesus kadagiti tattao. Mayarig ti pagaryan ti langit iti gameng anaikali iti talon. At da tao ang nakasarak iti daytoy, ngem gaburan na metlaeng, ket iti ragsak na mapan na ilako amin asanikwana sa agsubli tapno gatangin na dayta atalon. Mayarig pa iti pagaryan ti langit ti agtagtagilako nga agsapsapol iti napipintas a perlas. No masarakan na tinaidumduma ti pintas na, ilako na amin asanikwana ket gatangin na ti perlas. Mayarig met ti pagaryan ti langit iti iket na maiwayan no mapnon ti iket isang at dagiti mangalap dagiti ay isang at dagiti mangalap sa daag tugaw a mamaglasin kadagiti ikan ikargada dagiti nasaya at kadagiti tiklis ket ibelling da dagiti dakes kastoy tumet inton aggibos ti lubong rumwarto dagiti angheles, ket ilasin danto dagiti dakes at tao kadagiti naimbag. Isebbadan to dagiti dakes iti gumilgil ayab nga apoy, sadyay agngaritnget, agsangit ken agngaritnget danto. Sinaludsod ni Jesus kadakwada, maawatan nyo kadida itoy, when insungbat da, iti kasta kinuna ni Jesus kadakwada, ngarod kayat na asawen at tunggal maestro tilinteg nga agbalin nga adalan ti pagaryan ti langit mayarig ti agtagibalay a mangirwar kadagiti baro kendaan agameng iti kwarto a pagidoldulinan na kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Good morning.
Ang kay nga nalayos, sino tinakikalahi kada kayo? Ni awan samot, oh, adda, adaw, naalayo tayo sweldo yon. Iso, nagbagyo, nagrugit man ng dublyon nyo. Kaya, nagdalos kayo kay may matibagyo, dinarugitan, dublyon nyo, handa ka doon nga itednohan nyo nga apan dublyon. Idi kalman, idi namun punak, duwa di naggiddan, damdamagag kadakwada, no dagi di nakipamunpon, no nabuya da, adajay Jessica Suho idi, nga partin sa tikalingga, dayjay, nga ti itsura, dagijay pansyon, adda nagsinan helikopter, adda nagsinan eroplano, adda nagsinan barko, adda nagsinan lugan, kas jet itsura da, diya kamo no, niya ti purpose, dagijay nagaramid, no art ko na, damo nga ta, arte mo't nga ta, wano, diya kamo, kada tayo mo't, da tayo no kukuhan ka, pansyon, tailsan tay pay, tapno nga mapudutan di na tay linungan tay pay, di tay pay lanap nag-aladan tay pay, baka makataray pay di minatay tayo. Di magkasi kanya tayo. Kay isuda, nagsinan, di jay, nagsinan, nagsinan, nabuya lang jay, jay, ayan ti Jessica Soho, idi day jay. Kung kunak kanya da, wan mayat mo't siguro niya, no da tayo, no anya jihilig tayo, isumot ti pagbalinan ti pansyon tayo. Kasla ko madijay singer idi. Sino dijay singer ay musician. May sa kanyada, idi natay jilungon na nagsinan gitara. Ta iso nga rod ti gitarista niya. Kuno kas di mga takan niya tayo. Sigurado nga dagitoy ako light ako nagsinan 2x2 ada toy. Adda atansan na di murdong na nagsinan 2x2 ano. Pansyon mo kumang, daya, no, mahilig ka ti 2x2, di iso nga tamot din no, anya hilig mo, nulugan, di nagsinan lugan, idi kalman, ada nagpapukis kami, idi ko ada simublat nga nagpapukis, kunak no napukis mo, nanginginan sa mo, di pukis nagamda kami, kita awang mo naksay, ay tinaksay gayam kiday. Kuno iso hilig mo, di nagsinan kiday, tumadata, pansyong mo, di pa kadanaga ka kasano nga tamo no nakitay babaero ti ang kitaan niya sa bali panuno iyaw kasano nga tati pansyon damon ka motor siyempre pagiluganan da ang da kayo mo sa bali man panuno iyo kaya lalaki ro nga rod lama cellphone ta iso nga rod ti pagkontak na kitaan niyo ta utek yo nakaparpartak iya nga tamon niya hilig tayo niya uwang kalakas jay kunana nga min diti ebanghelyo. No ayan na ti gameng yo, at damot ijay ti puso yo, kaslakas jay ti ibagana. Nga ti ibagbagana, maiyarig ti pagaryan ti langit, itikas may sa agameng. Nakali na ijay talon, inla ko na amin, apan naginatang day ta atalon, tapno matagikwa na jay gameng. Or, day ka agagatang ti perlas, nakagakita, ti nakapinpintas a perlas, apan naila ko amin, ako kwa na, tapno magatang na dayta nagpintas perlas kaday ti gameng para kanyak adda dua klase ti gameng anya dayjay adda day ti gameng atartari gagayan tayo kayat nga sa awan awampay kada tayo ngem tartari gagayan tayo nya kakaawatan tayo as pangarigan ko ma ay giti padak aman nalon da kami manalon kang madimakkel. Kinanipod makitaltal, nagtalon kami, awan ti kukwami ataltalunin mi. Makitaltalon kami. Katitonggal tarigagay ti makitaltalon, kaanun to nga tamot apo nga sarili mi, bagi mi daytoy atalon. Dayjay ti gameng atartarigagayan. Iso nga, ipapatim mo ti agpabasa, dagiti daduma, mapanda pa iti balasi o taaw, agabrod da, tapno gatangen da, daya tartari gagayan da, gameng. Kas pangarigan ko mamat, anyamot da kita awangkan niya tayo, ang da kami mat aka, kunami mat aka, ti gameng mo mat, no, dalakit di pagbalay mo, agbalay ka mat haan adakes.
Tadi nga ro dimaklan mi nga balay ay apaw. Ada second floor na social kami met, ada second floor may tadi yo kunamet nya. Amuyo ti sirok nga sao. Oh, sirok. Degamin balay nga usod di ayan mi idi na nga to. Adda second floor na nga tabla, adda agdan mi nga nakarasras dok. Pagulpi nga kasjay na iso kakaasi ti bakit nga umulog. Ang mga pakasjay pangato kasjay. Kajay titini nya naganan tabla jay datar na no agtudo agbukol ta bumlad nga rod. Tama ba? Masiparod kanton nanyo nga mo dati ta rich kids kayo. Jay bubong na panaw nga no kinutkot ti billet sigurado no nagtudaw adat tamanan planggana, lupot, batya kada ko ti aglilinya nga nakakabil ijay. Ijay sirok me amuyo tay nagalem. Amuyo ti galem nga sao. Da kami ti pagsiminto day diinang ko, mga latay takki no ang ilipulo na iti dagakin pitak, ipanas na di sirok ka nalinis. Anyo nga mo day ito ita naiyanak kayo't siminto. Kaday jay ngam no pa nagtotoo daw ay apo. Uray mang mangang kami nalubo nga rod iyayan me. Di ba akin baba, di ba sirok me ko namin nalubo pag naanti danom. So mangmangang kayo with all the alinta nga aglalagtod jay, dagit ay nya diken kada anya mo na mo ti diken kas jay. So mga ano day tay makawaya ka, anya mo ti tarigagayam, mabalbalyan kumamot aday ta, masimpa kumamot aday ta nga pagtaengan haan. Di nga ro ti gameng mo. Kada kayo nga naganak nga han nga nakagunod nga nagbasa, anya ti gameng nga tartari gagayan nyo, ipapati yo ti agpabasa, iyo tangan nyo, dagiti daduma ala ilako tay amin nga tapno makabasa laeng taapaya. Education is expensive kunada. But ignorance is much more expensive, han? No awan adal mo talaga ang nagrigat. May sala nga perma ni abogado manon. No. Perma, gasam ta signature na nagbatit dudu alitat chik kuna anak 500 den. Ni doktor indin na dinnes na laeng madatay butog kuna umanges ka kuna nalag 15 ben. May amag kanyak ako naklaeng nalpasan na niya kay din. Awam mo ti limit na ning ko na ako nagdepende ano. Idakdakil ko, matay ka, bayad ka, dakil, wano ka. Ay, madimat. Batit laang, nagbiag ka pa ay. Hindi ko na nangarot. Iso nga no, datayo nga nakakitan nga nukurang ti adal na rigat, di mat? Iso nga ti gameng tayo, mat ikarigatan, ti ag, pabasa, iyo tangan tayo. Dahil ti gameng tayo. Kaidimat no da kami nga rod ka no dalumabas nga jeep idi permit tapok no panggam agbasa kamaten may hangag sardeng. Paspasam akamaten sa bayam agbitin ka. Kinton tumpuak ka paspasam mo laeng tano agtader ka may baltog. Kasdi kanya mi idi kitatamo no adda ko mamot alugan daya gameng mo dayjay tartari gagayam. Kala dito ebanghelyo nakakita ije talon tigameng apan na inla ko amin gatangan na kaslakas di mo tigameng kanya tayo. Kayat tayo mat nga maaddaan awan problema dayta. No kayat tayo mat dagiti daduma ag-migrate data padasen ta mo ti sa bali nga lugar gameng dayjay tarigagayan agameng. Ngem adda mo dagiti gameng ana isagot kanya tayon. Adda tarigagayam adda met gameng adda kanya tayon. Isugarod nga no, jitari gagayam agamang no kayat mo nga alaen, ipapatim ti agtrabaho at dijay pusom. Ipapatim ti agadal, takayat mo guminawa, dijay pusom. Ipapatim nga nasaya at agurnong, takaya mo gunuden. Ngem addan dagiti gamang nga adda kada tayo, nga no dadduma awam mo iji puso. Anya dagijay, tinarigagayam ko matinagadal, na ikang katitrabaho, gamang mudata. No tigamon mo kagtrabaho ang mangisuro, no dadduma nagaddayo mo iji puso, haan? Apay gamin nga nagmismistraak, aya! So kinaya mo. Tigamang mo na niya man di opisinam, no dadduma, no pagtrabahoam, at gamang daytan. No anya di estado ti biyag mo, gamang nga inted na dayta. Ngam no dadduma nagaddayo mo iji puso. No ama ka,
Gamang da ita, ipapatim ti agtrabaho. Si atem apakanan, si atem apagadalan, pagadalan, adalam anasaya at gamang mo ta pamilyam. No inaka, gamang mo da ita. Ti karon nanto makauma kayaw. Isubli kay to pelagat na naggap-gap. Isubli mata naggap ta anak mo no naggapwan na. Gamang mo ngam no dadto man nagaddayo mo di jay. Puso tayo. Kala siya ko ma, uri ka padi ka tinarigagayak tatanaga na alakon. Kinapadin. Gamang daytan, nga inya estado di biyag mo, gamang mo. Ti karon na no daduma, ala, nabanbanog, awam ti saya at nangapakakitaan, apadi, inggit uyong, ala mo la daytay, alaan na mga na, awam ti espiritu na, ayan na di puso na. Isong ano, amoyo kakabsat dayta, gamang yo, gamang tayo, estado tayo nga inted ti Diyos kanya tayo, no saya atin tayo, isumat ti pakaisalakanan tayo. Ala ko manisan Isidro, mannalon, sinayaat na, nagkarkararag, isot nakaisalakanan na, dagiti nagpamilya nga sa santo, sinaysayaat dati nagbiag. Iso ti gamang da dayjay, prinotektaran da, inaywanan da, inayat da gamang da, isot na kaisalakanan da. Kano da dumagamin, wan at datay ditan, ngam no da dumaji puso tayo, sa balimot ti kaya na. Iso nga at dadagay tartari gagayan, at damo day tay kuna tayo nga gamang nga tartari gagayan, at damo day tay gamang nga at dakingkan. Kati sa ludsuden na, no tari gagayam, ited mo ji pusom. Tikaro na, no addaking kan intednan, ayan na di pusom. No dadduma ka nagaddayo. No dadduma ka maumuma tayo, nabanbanog tayo, no dadduma ka di tayo kayaten. Di estado ti panagbiag tayo, ulitin tayo. Iso ti agdan tayo, ti panakaisalakan tayo. No maestra ka, agop opisina ka, agserserbi ka kadagiti tattao, iso ati armas mo, tama isalakan ka. Hanggang mga ti armas ti sabali. Ngam amuyo kakabsat, no pagtipunan tayo di tartari gagayan agamang, ken di naisagot agamang, may salaeng matap no pumintas, daytoy anya dayjay, aramaten tayo ti armas akang runaan agamang. Anya ti kang runaan agamang tayo. Awan sa bali nun haan nga ni Apo Isos, agsubli tayo ken kuana, ntatta ko mga aldaw. Apay nga dakat toy, gamang mo ka din ni Apo Isos, nga tay makariingkan ka imbagamon nga darsen tayo ti agrubwat intay makimisa apaya kayat tayo kayat ko ti makisao kini Apo Hesus kayat ko nga na ni Apo Hesus ngamin kang runaan agameng ko baring ano di puso tayo nga imay ka ibilbilang tayo nga ti kang runaan ti amin ni Apo Hesus nga iso ti gameng tayo. Nakalaksidan iti kabisi ti lubong tayo, ala, itantan mo pa'y laeng ta panagraep mo, itantan mo pa'y ta panaglabam ta, kakaisuna nga naginit. Amok nga doon, nakaupar ka na kayo, darsem father ka na, yung panagibilag ka, aldawaan. Haang kumaa nga, iso ti, ngam ti kang runaan kumani Apo Isus, ta iso ti gamang mo. Tinarigagayam ti imay, ta iso ti kapatgan iti biyag mo. Ngam no day tapusom no hangan ni Apo Hesus ti gamang mo awan aglaladot ka nagarbis labasit ka nagsulit ag online knockdown kita niya adama online ni Apo Rupaw ang umanay no iso ti gamang mo iso day sakripisyo amuyo ni Apo Hesus nga kang runaan agamang kakabsat iso na ti mangurnos ti amin no adda ni Apo Hesus king ka nga iso ti kang runaan agamang mo dayjay tartari gagayam itednan to. No adda ni Apo Hesus king kano agtaleg ka king kuana iso ti umuna agameng mo no anya dayjay plano mi ti panagbiag mo itednan to. No anya mo di naisagot king kaagameng mo nga pakarikutam pagproblemaam pakarigatam no iso na ti ipangpangrunam urnosen simpaen nanto. Iso nga rod nga kunana ulitin tayo jay pagsasauda it is good if you have penny in your pocket coin in your pocket. But it is better if you have Jesus in your heart. Kunana day dyan. Iso nga day tatartari gagayam agamang mo. Day ta pakarikutam agamang mo nga addaking ka. Anyaman. No iso na ti kang runaan agamang mo. Urnosen nanto. Saya atin nanto.
Iso nga tatakakabsat, alaga congratulations akada kayo nga adda ditoy, hanla ko mga naidagas, hanla ko mga umay agpapicture, no di gapukin ni Apo Isos nga iso ti kang runaan agameng, simpaan na amin, ornosen na amin. Anya mo ti magungguna tayo, no isakit tayo day tangagameng, nga adda kada tayo ni Apo Isos, tarigagay agameng kin adda kada tayo. Kanya ti magungguna tayo. Kunanad ti maikatlo nga pangarig, anya ti pangarig na, maiyarig iti pagaryan ti langit ti agdakdaklis, mangiwayat ti iket, maala na amin a klase ti ikan. Into no maisang atda, agtugaw danto pilyon da dagiti napipintas nasaya at nga ikan ikabil na ititiklis. Amoyo titiklis? Basket. Ikabil da ititiklis, dagiti haan na nasayaat, ipurwak da, agngarit-ngat, kaya na nga sa uwan, no sika, impatig mo tagamang mo, pamilyam, relasyon mo iti kakabsat mo, ijay pagtrabahuam, iti panagserbim kadagiti tattao, makaayayo ka ti imatang na gamang na kamot. Alaan na ka nga ikabil iti tiklis. Ngam no ti panakilangan mo ti kakabsat yaw, ay sus apaw. Halakal agrup-rupa nga ang papagat, amoy ang papagat. Idi ubing kami kunada, kasla agrup-rupa nga ang papagat, kunada tatip ang papagat, idi hammi kayat, ipadpadawat na kanyami, haan? Tatanag nginamatan. Uri de tabutitay, kugkog tarmila ini, padakkilim medyo tiyan na sa amin, ibato-bato na pangkamagsilaw, tataga masinagayam. Kaya ori ka kunada no, kala ko majiikan nga pangarig na. Apay no makaayo nga ikan, apay niya nga rodmat, butiti ti umuna nga pidutin na. Haan ngam no nasayaat ka, no ipatig mo day taagamang, no ammom ti agserbi ka dagiti tattao na, ay nasayaat ka nga ikan ikabil na ka ititiklis na. Sika ti umuna apilyan na. Ngam no ti panakikaarubam ka kasla ampo, ammoyo ti ampaw. Nanyo man ammo, nanyang roti ammuyo nga ikan aya. Salmon? Amuyo na diya ampo day nini no iukrad na diya ko anak ado nga tudok-tudok na kasla singil na. Agpanpana kami, into do diya gadda kam di unag ti danom, into do diya kadwang agpanpana ko, haan ko nana, hamual-alaan ko nana, pinidot ko, so tudok kami, ampo diya natirad ka, kasla kala ampo nga awampay mayat nga umasidagking ka. Kabutang da ka, kasla kala ampo nga agpaspas nga agberbirok lati ka apa na. Kasano nga rod nga alaan na ka nga ikabil ititiklis na. Kiso da ito'y kuna nakakabsat, no ipatig mo di gamang mo, no adda di pusom, tartari gagayam man nga gamang, agamang wano, di insagot na king kaagamang, no ikam ti puso, saya atam o saramti na pudpud no agamang ni Apo Isos, alaan na kanto iti tiklis na, kayat na nga sa uwan, maayayo ti Diyos king ka. Kakasano ti pagrukudan no maayayo ti Diyos kada tayaw. Rukudan tayon akadagiti kaaruba tayaw. Nawan makakaarubam, laod daya abagatan amyanan, kasla kala ampo, ay kadelikado kan. Panagrup-rupam ka awampay maayayo agmisuot dano makita da katakasla kala na kamisuot nga ampapagat. Ay awanan na Kasla na kami suot nga papagat nga awampay maayayo taro ay kaalangan nga alaan na kajitiklis na. Although nadalos tapusom ko namang marukod tayo no addagameng, no ipatpatig tayo dahi taagameng, no ni Apo Isos tigameng tayo, mariin na kadagiti daduma. Maayayo da kadiking ka. Sakbay nga maayayo ni Apo Diyos king ka, kaarubang pay kadwang pay maayayo kadiking ka. Kayat nakakadi akadwa. Wano likliklikan da ka. Tanya nga gapo, mangutang. Ay, sorry. Chismosa. Kasano nga tamo ti pansyong ti chismosa? Uno mangutang. Kala ko madayay. Tangsit. Inya nga kasano nga tamo ti pansyong ti tangsit niya? Kasano nga rod nga maayayo ni Apo Diyos na iji ka aruba, awam mo ti pan nakaayayo da. Ngam automatic dahil kakabsat no, na Apo Isos, iso ti kang runaan agamang mo, ore dagiti tartari gagayam itid na, ore di daking ka,
aywanan na no ni Apo Isus ti kang runaan agameng mo awan dua-dua uray adda pagkapsutam uray adda basol mo uray adda pagkurangam maayayo ti tao king ka ngam no awan man la apolos ti naayayo king ka ibaleng na kaajitiklis na no awan man la ti mapagustuhan king ka ay kainjak amoa ipadawat da ka kasla ka nga ta ampapagetiro pa na kada diyan mo ti pagrukodan tayo kakabsat. Iso nga no ni Apo Isus ti gameng tayon, sigurado, ornusen na, simpaen na, alaen na tayo ijay tiklis na maayayo. Oray dagiti kaaruba na, oray ti pamilya na, oray ti trabaho na, no ni Apo Diyos ti gameng na maayayo da kengkwana. Ipaduyak-yak tayo ti pamati. Mamatiak iti maymay sa Diyos, Ama aman nakabalin amin, anamarswa iti langit ken daga, ken kadagiti amin amakita, ken di makita, ken iti maymay sa nga Apo an Yesu Kristo, bugbugtong nga anak ti Diyos, nagtao diti Ama ti sakbay ti amin a tiyempo, Diyos sa nagtao diti Diyos, nagtao diti silaw, napaypay so a Diyos sa nagtao diti napaypay so a Diyos, naianak san anaparswa, Diyos sa kasmetlaeng iti Ama, ket gapo ken kuana na aramid dagiti amin nga adda, gapo kada tayo nga tattao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo, immulog a naggapo sa dilangit, ket nangala iti bagina iti tiyan ni Berhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao. Kastamet a nailansay iti krus gapo kada tayo, iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket naitanem, nagungar iti may katlo nga aldaw, kas palawagan dagiti nasantuan asurat, imulis sa dilangit, kat si tutugaw iti makannawan ti Ama. Umay tumanen asidadayag, tapno ukumen na dagiti si bibiyag, ken dagiti natay, kat ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati akmet ti Espiritu Santo, nga Apo ken mangmangted iti biyag, iso agtao diti Ama ken ti Anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti Ama ken iti Anak, ket nagsao babaen dagiti propetas. Mamati akmet ti Iglesia maymaysa, Santa, Katolika, ken Apostolika, ipaduyak-yak ko ti maymaysa a bunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Pinennek na tayo, ti Apo, iti ayat na babaen ti panangibaon na ti bugbog tong nga anak na. Winayawayaan na tayo iti kawar ti basol, ket inikkan na tayo tinaan-anay agrasya ken bendisyon na. Ngem gapo ti kinarasi ti panunot, nakem ken puso tayo. At to'y tay asi papakumbaba dumawat iti tulong na, ket kuna tayo iti tunggal panggep, Apo ipangag mo kad dagiti araraw mi. Agpaay kadagiti mangidadaulo ti simbaan, ni Santo Papa, dagiti obispo ken papadi, kastamet, dagiti katulungan da, iti ban nakaisayang ka, tinakristiyanwa na pamati, tapno si papasnek da kuma ang mangiwaragawag, tinaimbag adamag, iti amin a lugar, kumararag tayo iti Apo. Agpaay kadagiti opisyal di gobyerno, ken amin nga addaan ti turay, tapno sangsang kamaysada ko maamang ipatungpal ti talna, kapya, kinalinteg ken rang ay dito'y pagilian tayo, kumararag tayo iti Apo. Agpaay kadagiti agsagsagaba iti na dumaduma a sakit, dagiti maidadanes ken marigrigat, gapu iti killo nga aramid, ken kinaawan hostisya, tapno saan da kumaamaupay a dumawat ti panarabay ken tulong ti Dios, kumararag tayo iti Apo. Agpaay kadagiti kakabsat tayo a nayaw-awan gapu iti na dumaduma a pammati, ken adu a kumikuman ti pagtibiyag, tapno masarakan da kuma iti napudno a dalan nga agturong iti biyag nga agnanayon, kumararag tayo iti Apo. Agpaay kadagiti kakabsat tayo, anapanen iti sabali a biyag, tapno magunod da kuman ti lawag nga awan patinggana, kumararag tayo iti Apo.
Agulimek tayon tayo met dawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo, adim mawat titulong tayo amay karkararag kadakwada. Raman tayo pa yung kararagan ti special intention da Gordon ken Luis Bernadette Bruce. Ama ana ilangitan patgam kad dagitoy araromi, tulungan na kami nga agbiag iti nalinteg, tapno agtalinaed kami ama kaiayo ita imatang mo. Dahito iti dawaten mi gapumetlang ken Kristo nga anak mo ken apo mi. Amin o Apo nga insagot mo nam ay kenrigat when amin ko umay ko idatong ken ka Diyos ko kas pagyaman ko't kinaimbag mo. Iti daytoy ami sa apagyaman, apoy awat minanumo adaton, sapay kumatada ka ikaryan, nga umawat ibagi kendaram. Unga ti bannog ken linggit mi, hidaton mit altar anapnuan sudi, amin haragsak ladingit mi, ikay sa miken ka, o Diyos nga apo mi. Iti daytoy ami sa pagyaman, apoy awat minanumo adaton, sapay kumatada ka ikaryan, nga umawat ibagi kendaram. Amin o Apo nga insagot mo nam ay kenrigat when amin ko umay ko idaton ken ka Diyos ko kas pagyaman ko't kinaimbag mo. Iti daytoy ami sa apagyaman, apoy awat minanumo adaton, sapay kumatada ka ikaryan, nga umawat ibagi kendaram. Bunga ti bannog ken linggit mi, hidaton mit altar anapnuan sudi, amin haragsak ladingit mi, ikay sa miken ka, o Diyos nga apo mi. Kumararag tayo kakabsat, tapno da tayo, ken dagitoy adaton tayo, makaayo kuma iti Diyos Ama aman nakabalin, amin. Yapo, atin na pamadagiti daton kadagita imam. Ket may paay pakidaydayawan, ken pakigloryaan tinagan na, ken kastamet apagimbagan tayo, ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na.
Apo awatem kad dagitoy daton mi, naggapu damit laing itaimbag mo, aramidem kad tagrasyam, taday tinasantuan a misteryo, pasantuen da ti agdama a panagbiag mi, ket iparagpat da kadakam ti agnanayon aragsak, gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo, itag-ayo dagita puspusoyo, Dalan sa tagay ti Apo. agyaman tayo iti apo at Diyos tayo. May karikit rumbeng. Podno na ya maikari katrumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin a tiyempo ken disso agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin katagnanayon a Dios gapo ken Kristo nga apo mi tani Kristo pinabaro na ti kinatao mi babaen ti pannakayanak na pinukaw na ti basol mi babaen ti panagtutuok na impaay na ti dalan ti agnanayon apan nakaisalakan babaen ti panagungar na ket inlokat na dagiti ruangan ti langit, idi immuli kan ka nga amana. Anan sata makidanggay kami kadagiti angheles ken sa santos, ket ikantami ti imno, ti panakaidaydayaw mo, gat kunami adi agsarday. Santo, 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 ti Apo a Dios, dagiti amin naparswa. Ti langit ken daga, napno ti pakaidaydayawam. Hosana iti kangatuan, madaydayaw, ti umay tinagan ti Apo. Hosana iti kangatuan. Podno nay apo, abiig ka akinasanto, ket sika ti gubuayan ti amin akinasanto, dawatin bingarod ti paay mo ta espiritum, amang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinem, ket ti paay mo ida kada kami abagi kandara ni apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tada itoy ti bagik isu mayawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akal pasanday di pa nang rabiida nangala iti kalis nagyaman manen ken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy ti kalis ti darak dara ti baro ken nagnanayon a tulag isu a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti ado at tattao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan nyo daytoy a pangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Babaen ti krus mo, kenin ka panagunga. Minsalakkan manubot ti sangalubungan minsalakkan manubot ti sangalubungan
Itingarod pa ng ilagip mi ti papatay, ken panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag, ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka, ta impaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo kadag serbi kam ken ka. Dawaten mi apo, tada kami amakirano diti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kad apo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan, ket parairayam ti ayat na Diyusan. Laglagi pemmet ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga Arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo, apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo, tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma, amay karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to, kenenggasatan na Berhen Maria nga ina ti Diyos, ninagasat nga Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin asa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbikan ka ditoy daga, magikadwa kam to kadmet kadakwada, ang mangitantan o ken mangidaydayaw ken kagapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Amen. Intay umararaw iti Ama, ket lalwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Sa dilangit, magaydayaw kuma, tinagan mo, dumteng kuma, ti pagayam, matumpal kuma, tinakem mo, dito'y daga, akas sa dilangit, idem kadakam, ti aldaw ito'y, ti kanen mi, iti patinayong aldaw, pakawanemet, ti basul mi akas met, pamakawan mi, ti basul, dagiti nakabasul kada kami, dinakambit, baybayan, ngaumanugot ti sulisog keti, salakan nakam ketiti, dakes. Dawaten mi kan kaapo, tay salakan na kami, kadagiti amin na pagdaksan mi, itdam kada si ayat, ti kapya, kadagiti aldaw mi, kat babaan di panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng, iti basol, mailisi kami, ti amin ariribok, maikanawa kami, kabayatan di panangururay mi, ti kinagasa tanam namaen mi, ken iti yaay ni Jesucristo, anang isalakan kada kami. Kukwam ti turay, ti panakabalin kendayaw,
arday. O Apo mi Heso Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya ngaggapo kanyak, ti itad ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mitimingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi ken kuana ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Ipaay tayo ti kapya iti tonggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin kapya. Kordero ti Diyos sa mangikat, kadagiti basbasulti sangalubungan, mga asika, kada kami. Kordero ti Diyos sa mangikat, kadagiti basbasulti sangalubungan, mga asika, kada kami. Kordero ti Diyos sa mangikat, kadagiti basbasulti sangalubungan, idem kada kam ti kapya, idem kad ti kapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may kari ngo may kakanyak, ti may sala nga sao, mapaimbagton ti ka. Tumangadakin ka Apo, kitiyeb kas ko, tuy arararaw ko, itaasim kenayat mo, inakitalik, tuy asug ko, tumangadak ken ka Apo, itiyeb kas ko, tuy arararaw ko, itaasim kenayat mo, inakitalik, tuy asug ko, naruto Diyos sa puken ka, inak dawaten daytoy adipen mo ala, inkakad kibinen alaen katarabayen, alaen kasaranayen, tapno ak talenay na bukod mulaeng, naruto Diyos sa puken ka, inak dawaten daytoy adipen mo ala, kakad kibinen alaen katarabayen,
kasaranayen tapno agtalinay na bukod mulaeng dagita imam ipatay mo pukawem sipnget ibiyag ko tasikalaeng tibagnos ko ngagturong kinapudno taimam ipatay mo pukawem sipnget ibiyag ko tasikalaeng tibagnos ko ngagturong kinapudno naruto Diyos sa puken ka inak dawaten daytoy adipen mo ala kakat kibinen alaen katarabayen alaen kasaranayen tapno agtalenay na bukod mulaeng naruto Diyos sa puken ka inak dawaten daytoy adipen mo ala inkakat kibinen alain katarabayen alain kasaranayen tapno agtalenay da bukod mulaeng siya sinuwag malagip mo marik nampay ka di amin na sugsugat ko agasam ka di dao Diyos nga apo pasantuem kinakurapay ko siya sinuwag malagip mo marik nampay ka di amin na sugsugat ko agasam ka di dao Diyos nga apo pasantuem kinakurapay ko naruto Diyos sa puken ka inak dawaten daytoy adipen mo ala inkakat kibinen alaen katarabayen alain kasaranayen tapno agtalenay na bukod mulaeng naruto Diyos sa puken ka inak dawaten daytoy adipen mo ala inkakat kibinen alaen katarabayen alain kasaranayen tapno agtalenay na bukod mulaeng. Kumararag tayo. Inawat mi apo daytoy na Diyosan na sakramento, apang ilagip mi ti panagtutuok ti anak mo. Ipaay mo kadita daytoy imparabor asi aayat ni Kristo agbanag apakaisalakanan mi gapo ken Kristo nga apo mi. Agtugaw tayo pagbiit apo. Manipod no bigat, Lunes aging gana no Biyernes maaramid ti retreat dagiti amin nga papadi ditoy Northern Luzon, manipod Pangasinan, aging gana jay Cagayan. Agmay-maysa kami nga agretiro ijay Bagyo para ti pan nakapadigdigmanen ti na espiritu na panagbiag, panang pabaro, ti tarigagay agserbi, kari nga agserbi, iso nga ikararaganda kami apo. Iso nga awan ti padi daytoy makadomingo, numatay kay tatanga Domingo no balbalaken nyo, iyuray yo, ta
Awan ti mamunpon kada kayo. Iyat atidog yu basitan, no hoy besen ka mamatay kayon, ipabiyernes yo kasjay. Awan ti agsaksakit, ngam ti opisina apo, nakalukat ta manipod Martes, aging gana ti Biyernes, ngam dagiti importante apapiles, haan nyo nga maala apo, maala yun to no sumangpet kami, ngam may papandi pa nagpa-schedule apo, nakalukat ta ti opisina. Awan sa baling aramidan tayo apo, ikararagan nyo dagiti papadiyo. Takasapulan mi unay ti kararagyo, kastamot nga ikararagan da kayo. Tumakder tayo. Ti apo at dakuma kada kayo. Agdumog tayo kat awaten tayo tinadaeg a pamindisyon. Bendisyonan na kay kumati Diyos kat aywanan na kayo. Pagranyagan kumati Diyos tilangan na kada kayo kat kaasyan na kayo. Iparang kumati Diyos tirupan na kada kayo kat itad na kada kayo ti kapyana. Ti pamindisyon ti man nakabalin a Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo, bumaba, ket agbati ko mga agnanayon kada kayo, ken iti pamilyayo. Nalpasin ti na Santon Amisa, intayon iti ayat, ken kapya ti Apo. Aldaw panagyaman tayo kakabsat, yaay ni Jesus Diyos tayo kinayat. Adungal daw tinaglabas kaniyak, ngimday tuyen timangted pudno aragsak.